Lagi, Mas, lagi tak sabet bungutmu. Aku minta maaf ya, Mama. Aduh, selamat malam. Minal aidin wal faizin, Ibu. Mohon maaf lahir dan batin. Bangke sudah kembali ke habitatnya. Mudik tu mulih ke pulang kampung. Ketika ia balik ke tongosé magaé, tu adané harus balik. Oh, mai. Kemo lantas, eh. Biar mai. Coba adané, kemo mai. Pawai bangkéné. Ané cén igelin ané to apa né? Paling mirip ngalih tongos kremasi dong. Hebat. Bangké uling lampu merah. Nggih, nggih. Wénten keluarga teka nento. Sira sané kerauhan ngaé-ngaé. Pitung keturunan. Bukan kerauhan buung aja. Nak mula seken to. Nah, kalau zaman jani kan nak hobi kerauhan nih. Kerauhan itu adalah tren yang menjadi tren. Timpalné kerauhan mil. Oh, kamu. Kamu. Listen, listen. Sebenarnya calonarang apa lomba bleganjur? Nah, gitu nak pada-pada majalan bujek liwat. Bo, bo, nggih. Nggih. Tiang kerauhan masih nggih. Gitu. Semua niki ring sekaa bleganjur sareng sami ring watangan. Nak mula harus misi to. Karena konsep koné penyomia pang nyak somia makejang. Lha nyemak gaé lebih. Pang dagang bubuh ke madan lebih. Sing dadi nyemak gaé lebih koné. Seken to. Hidup di Bali to nyemak gaé lebih ngane biasa-biasa dén. Ngalih kurenan da lebih, yén bes lebih kurenané mokoh dadiné. Makanya ané biasa-biasa dén. Hidup di Bali to pang nyak cara petapan begawan biasa, biasa. Makan di restoran biasa. Ke pura bakti biasa. Nak zaman jani lén. Gaman guminé mula jani gumi Kali Yuga, kawula nak ngorang jani koné gumi Kali Yuga, menurut tiangé pidan guminé gumi Kali Yuga, jani gumi Kerta Yuga, ken. Pidan gumi Kali Yuga makan kéweh. Nggih, silakan untuk halal bihalal dumun nggih. Untuk acara Idul Fitri biar bisa untuk memberikan doa restu kepada sanak keluarga. Minal aidin wal faizin, Ibu. Mohon maaf lahir dan batin. Bangke sudah kembali ke habitatnya. Luwung, karena saru pang sing damuhan to. Nak jaman niki nak ampura aget cuaca bersahabat. Nak iraga kadang-kadang di Bali sing kena ben. Musim hujan bisa nang, musim nang bisa hujan, né beciri gumi banyak. Di TV beritané, buih, makalukan. Pembunuhan. Makanya hati-hati mangkin pembunuhan, perampokan. Rerama ngematiang panak, panak ngematiang rerama, tiang mau berpikir ke guminé jani, panak sing hormat ngajak rerama, rerama sing hormat ngajak panak, kéweh. Yén pidan panak nika takut ngajak nak tua. Yén jaman jani nak tua takut ngajak panak. Yén panak né pidan dengkiké nengil. Yén jani nak nanang né dengkiké. Pidan. Moyong, moyong. Nengil. Nengil. Yén jani sing siap, asiap, asiap, kata tiang panak. Tiang mula panak kata bangsat san ci gitu. Ci nanang bangsat kata. Yén cara pidan nak aluh-aluhan, orin ngoyong-ngoyong. Makanya seker dedaaran anaké pidan nak sederhana. Saté, lawar, loloh, jukut murab, penyakitné sederhana. Ané ngenah-ngenah penyakitné busul. Penyakit ngenah to, bulénan. Sakit ngenah nika. Yén jani liunan sakit maya-maya sing ngenah jantung. Dulu dumah dang itu. Ajak ngorta metuakan biasa, kak, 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 kedék dingeh sore stroke. Ajak ke rumah sakit, mati. Wah, bingung keluargané. Ajak mulih langsung. Celepang ke balé dangin, seluk kolong né, mudik bakatné. Kolong balé dangin. Gitu. Makala sing kena ban jaman jani. Makala apa né seken? Apa né seken? Sing ada né seken di guminé. Makala guminé mayan maya pada, sing ada seken, onya saru. Iraga ngorta saru, iraga makedékan saru, jani makedékan bisa minjep mati. Jani kedék bisa minjep bangka. Sing kena ban. Anjir jadi jani to. Nak méméné cepet dot nepukin panakné pang énggal tua. Nak umur 2 tahun payasina pang cara ABG merok sempiar. Yang bengelah panak jumah misan. Mara umur 3 tiban masang rok sempiar. Mecawet, mepempes. Wah, pang bersih koné. Majalan bu kéné, mepempes to. Bu ngedé-ngedénang, pingkang bu majalan majepit mepempes to. Jaman jani nak itu diajarkan hidup bersih. Sing nawang asan sebet jaman tiang cenik pidan, tenges to biasa. Melentler beri yang ke 11 é. Ini mah liwat bin tuun. Bus terus liwat, colék masih bedik. Énggal san tenges gung pakah. Yén jaman jani sing nawang asan tenges. Mara masih udah, jorok, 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 jorok. Langsung bersihné makan nak cenik-cenik jani manja hidupné. Jaman pidan to, makeneh makan, magaé malu, ngadep és, és lilin. Yén jaman jani kan sing. Pis, Pak. Panak tiangé, Bu. Pis, Pak, udah. Kat. Aluh ja bungut ci. Ci aluh ngécang gitu ya. Bu, gitu bisa ngomong to. Nyi kadén ngajahin, Bu. Bang seket. Su, jep teka, Win. Bis, Pak. Terus, ngunci gena deh. Beli kembang api, Pak. Di mall sajan. Oh, keras munyiné, Pak. Terus, Bang, pis siu. Kok siu? Nih, warung mau korék beliang ibu itu komporé kepeluang. Bang, lebih keras munyiné. Nak cenik-cenik jani nak sing idepang munyi. Coba aja panak-panak yang itu, yén pidan iraga inget to, uga nu cenik to. Ngorang aja nak tua, apa aja tagih, awahi orang. Nah. Nah. Awai ngorang nanang kéné wai. Jani panaké jani nagih jani pang ada ja pidan sing. Nah. Di bis. Oh, kena. Di és. És beli cai maman ba makelo ba nyem no kéto. És mula nyem to. Sing ba bani mamunyi bé nengil begini. Nah. Di bis. Lu apa kantong nanang misi pis 100 kelenting ané tebel né. Di belanja. Misi pis mabelanja sing dadi. Maman ada. Pipis ngaba bungut prai. Timpalé ané nyak golohan ramané babu pis né. Pang pis siu. Beli és. Ngamah és, kéné jaman pidan dai ngamah és, seken to. Ada jaman pidan to hanya és tok kan. Misi gula medadah, misi sumba. Misi pipet, 2 méter lantang pipet. És tok kan, wah. Kadi bujuh bunguté. Iraga wak ngaba pipis ngemeli sing dadi, ba di samping di balé ba nyolek-nyolek és, colek-colek. Adi nyem és, kéto. Umuk-umuk bungut. Kéto iraga kéné ba timpalé, timpalé nyedot iraga ba ngelekang. Bukan timpalé udah, ngejuh, ngejuh, kéto ngorang idé kok ngejuh. Dadi masih, ndén malu, ndén malu pang telah koné és itu. Yéh né pang telah, buat telah yéh né malu seluk to. Di seluk bukan cap. Karena raga banget jelek banget ke bungutné. Dingin, nak dingin, bes to. To sepah, jani ba sepah, mara opor ke bungut iragané. Uling bungut ke bungut, és, és, tapet. Jaman jani kéto sama bang sisa kan ba jijik. Ah, kalau lah kéwang aja kena cenik-cenik jani panat ya ini. Jani ba SMP. Wah, gayané ba celana kuliahan, montor tiap hari mengganti. Rusak montor dija, jangan itu. Oh. Yén pidan kan sing, sepéda rusak, pasang ranténé kanti telah, limané misi oli. Ba mulih ka jumah umbah yén jani sing. Pak, montor rusak, Pak. Dija, to dah jani, makuji ja, pang ditu. Ilang, nah meli bin. Halusan pun ngomong. Oké, tuang, Pak. Yang ini, Pak. Kok niki peteng né begitu. Pak, yang di Bedugul, Pak, éngkén ci. Ulung, Pak, nang ngoyong beditu. Ih, sing alih, Pak, sing kakénang cang ci bé kéto ngaé ben jaguran idang. Makanya raga pun bisa gitu. Makanya yang cara pidan nak pi yang ngomongang guminé pidan nak répot. Yén jani nak kejang aluh, cara nyaman cangé tompél. Niki jelema idup aluh né. Aluh san otakné. Ajak ngotang liak, liak. Wah, liak ndak ada, bro, gitu ya. Liak itu maya, bro. Bungutné ngomong maya sing percaya jak liak, ajak ke semuanya sing bani. Itu lagu né poloné. Pel. Wih, resepsi di Betara né. Keren, keren. Nggih, nggih, ring penabuh, durusang. Ayo lagi, Mas, lagi tak sabat bungutmu. Yo. Oh, ngelawan nik niki jani. Sekelese bungut sini nyang. Ayo kita laluin sekarang. Gitu sing cara nak ngajak. Oke. Udah duduk manis nggih. Liak ibu. Oh, dengar ci. Itu liak sing kuah liak. Ci nik Gianyar lawannya. Nik Gianyar kenapa ia banding lawan? Karena tingkat kecerdasnya jauh lebih baik. Apa nih? Men? Culija. Gianyar. Mungkin. Lah, ci. Malu, ci. Gianyar, coy. Gua tahu ancang kan. Mungkin. Dajah nih lapangan. Lapangan gede ulang tahun kota enggak, ci? Meriah ini. Meriah, ci, lah kantong emas kok sing man undangan ngigel ya. Iya. Au. Ci kan uli Gianyar. Sanggar Teluk Kantong Emas tuh alamatnya di Gianyar, kok sing man undangan, ci? Nah, tuh, Bu. Ye, tapi kan ci harus ngerti. Apane ngerti? Eh, ci kadang orang Tabanan tuh terlalu mengejar orang Gianyar. Kenapa Teluk Kantong Emas tidak tampil di HUT kota doang, ye? Karena di Gianyar tidak hanya Teluk Kantong Emas ada, Gianyar tuh ramai dengan berbagai macam kesenian dan kaya akan kesenian. Po tawang ci. Tapi liu nama takon. Bukti ini yang ci di Tabanan kenapa di pentas tuh kan? Karena tuh kan ada. Oko ada gablu, gablu, gablu. Di Gianyar masih tepuk cang, tuh kan masih berarti ci sing terkenal di Gianyar. Au. Gitu. Gitu. Eh, gede, eh. Oh, ci, tahun depan usahakan alih jadwal biar gratis ngigel ke kamu. Ye, rago dari masyarakat harus mendukung apapun program pemerintah harus didukung. Gianyar jadi behebat, apa tawang ci? Kepala desa aja mau baik standar ini pada wang ci, weh. Ci, ci kepala desa ci no, apa ci keter. Expander, coy, Gianyar. Hah. Itu jalan ci di Batu Yang jauh ngaspal malu. Mana ada jalan buru dalam ci kan mesti jebol di daerah. Iya. Pedalem, petara, beriuk jalan. Sing. Oh. Kan bedik tuh. Gianyar ada megah ci gumi dini ci ngenen tutur. Apa ini ci tutur? Ini orang Gianyar. Eh, gumi abian base nih. Jakarta nih. Di Jakarta? Kebon Sirih. Oh. Abian base nih nawang ci. Dinga ci mara tukang undang ngartiang nih badan abian base. Ngomong nih badan base, baso, rumah nih badan baso dini. Oh, berarti dini dagang baso liu. Berkata ada dini, nah dua nutur angkal drama gong lahir ini madan abian base belajar wadi lemau. Drama gong, eh. Au. Ane bor sing ada jani tuh. Ye sing ada ci, yen sing ada drama gong kadang ci ada iban ci dadi bondres. Icang, wang sing. Sing nawang di jumah ci ada kesenian tuh. Ada sampai mau palu. Nah, kalau dini belajar menjadi dini ci kena tutur. Gumi bian base nih hebat nih. Apa hebat nih? Ye hebat nih ci Bang Kudo ci ngigel ini. Tongos nih Bang Kudo ci ngigel. Ada pangpat uling lasan. Uling gane nang nyacak celuluk nih bungut selamat itu. Kandi jani ci ngigel dok maro gane di Pura Pane nih ci ngigel. Apa orang ini ci? Sai jumah ci kapah? Ye. Sing larang do nyak mulang tahunan. Sing ada orang do mah ci ya. Ada orang do. Gumi cangi campa ci, gumi cangi gumi liak ci. Gumi liak ngen. Tabanan tuh gumi sakti-sakti. Ada sakti? Liak ibo, liak kan. Beci mara liak ibo cang tuh. Udang liak kandung jadi Sukawati. Jero bungut ane jero bungut ci dah. Oh, cara nasi tuh loh. Eneng ci pelajin, Bu. Bu melajah cang. Oren ci nato tarang ci mama dedek na orang ci. Gumin ci belah jan. Kena lingsir nu nyak nonton jumah ci jamone bepulas. Jamone masih ada apa oren cuma yang di jalan ini pulas. Ye. Kéné nah hébatné tinggal yan di Gianyar ada Calonarang, uling dija nah sing nembalih. Konyang ada nembalih. Sebali nah nonton mai tawang ci. Wéh, wéh. Sing sebali. Apa? Semalam. Oh. Sebali nah nonton uling kat gumin ci ada né uling Tabanan. Yén jumah ci Tabanan ada Calonarang, paling aget di Banjar tau kan mabalih. Bobo aget ada mabalih. Ibi rangda nyai kedidian mah ngigel. Rangda cangé wané-wané tuh biar pabalih biar sing nak biasa ngigel. Sudah guna serempet terak ben. Terak op namo rangda cangé biasa mati. Mati? Mati mah serempet terak tuh. Mungkin orang ibu sakti terak ya lawan bangké nah. Apa tang dia? Ci sing ngapa ci tengil banci? Bagaimana ada ngomong ci? Ci sing mengerti apa ci masyarakat? Ci ngomong banci. Terus ci ngomong, ci menyama apa yang ci sebenarnya? Ci sing mengerti apa? Apa tang ci? Ci sing mengerti apa ci? Ci orang banci menyama, yang jelek-jelek ci, nyaman ci. Ngomong apa ci? Ci sing ngerti ci. Cici masih bato. Apa omong ci banci? Sebok bungut ci liak, ci paling aeng, dari rumah ci paling aeng, woi. Ci. Eh, ci siapa bungut ci? Cang masalahnya ya udah ci uyut. Nah, cang ci uyut, ya kan? Udah ci milu uyut. Mana ci aja ya? Eh, tukang lampu liak, boy. Itu bang, cangnya nih. Cing. Tawa sampai semau nih. Sebeten tanah seduur langit, ini tukang lampu madak kekah nasnya. Nah, nah, matian cang ini matian. Eh, tukang lampu liak, boy. Sing ngerti apa? Cang mau pedih pesu, udah matian lampu eh. Udah pasang cang aja lampu cian. Nah, apa? Wah, cina cang jujur. Macam-macam cang. Baca cik lampu ama cang. Cik, biar cik, cik, ama cang. Adi cang. Cik, kenapa cik? Eh, apa? Cang masalah aja, yuk, cang udah cang. Udah cang, cang masalah. Cik, mana aja cang masalah? Cik, narang gumin cang mana? Ngomong cik nah. Ini kan? Tinggal cing narang gumin cing mana? Ya nyaro orang nyaro. Oke. Tapi tu, sing masalah tu cang nak ngorang kan. Ngorang tu macam mana? Cing dia mau badong cing uyut cing mai. Engken. Adi cing mai cing uyut. Engken lah ni. Ye, cang nak iya aja masalah cing dia cing uyut. Cang aja masalah, cang ada masalah cing. Apa tu tu tu? Engken, engken, engken. Kebarang masalah, kebarang. Ni bangun punya onyang ni. Apa weh, apa weh? Jangan beli. Lemut tukang sound liak, eh, boy. Bang, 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 bang. Bumi Jawa konslet sen. Sengken. Ci, lemo apa, Ci? Orang iban Ci menyamo, orang iban Ci. Udah jelek-jelek Ci iban Ci. Yang Ci mah jelek nyamo demen ada Ci, eh. Ci melah aja uban Ci lemo. Men Ci melah aja uban Ci, eh. Oke lah nih. Jelek, jelek, Ci. Jelek. Apa jelek, Ci? Jelek ya, duh. Ye, men Ci, Ci. Aduh. Uban Ci masih ngerti apa? Ci, ini saya ngerti, nih. Engken. Ada undang nomor besar ngerepot bungut Ci. Mana-mana Ci, ujang uyut di tengah, Ci. Ye, jang uyut nomor ada merebat, kan, wow. Siap. Sing ngerti apa sing, Ci? Ci bikin erosi kan, Ci? Erosi. Emosi. Apa? Emosi. Apa? Apa sih emosi bungut, Ci? Memang bungut, Ci, gitu. Enggak. Ci bungut sakit, Ci, dia mana bungut saya? Tuh, ada cang sahabat, Ci. Ci, tuh sahabat bungut, Ci, ya. Apa masalah, Ci, ya, cang? Lawan, lawan. Engken. Hah? Biar culi Gianyar. Engken. Sing engken cang angger sing uring culi Tabanan, culi Gianyar, Ci. Cang lu Tabanan. Hah? Cang mulai. Iya nya, Ci. Nih. Heh, gumin cang nih macam-macam, Ci. Iya, banyak. Nyuh, ama. Nggih, Ci, wani, Ci. Betul, kan? Ih, masa betul, Ci, jangan boleh. Apa? Siapa? Siapa? Eh, gabung sama Ci Jadwal, cang ngomong Gianyar, di dia cang kita hidup. Isi, saya mau gabung. Engken. Kadang Ci timpale. TK kadang Ci, ya. Mesti mau gabung, mau gabung, mau mukul. Nah, mau kita Ci gabung ya dua. Cang di dia. Hah? Sing nyak, cang. Mau kita Ci di dia, cang mau gabung ya dua. Nah, kata apa? Kepal dua. Cek dok kadang Ci, cang. Mau badung sombong, Ci. Ini orang Ci sombong. Ci. Nah, cang mau sombong, cang. Ci kengken, Ci. Aduh, aduh, tangki expander sih, nyen. Cuman bes. Aduh, aduh, aduh. Iya, Man. BPD Badung mah mendik tuh. Oyong ibu anci ya. Es bandel milih situ. Sokir baik ah. Orang montol ci dijah ci. Si ijah, Cang. Ci, biar ci ci dua macam-macam. Keren cang aspal ci nah. Ci aspal ngidih ya kering. Cang ngidih ci nah, iya ngemang, cang ada sing ngidih. Au, nek ci ngemang. Cang ada sing ngidih, au. Sada undo. Engget. Ujang benyang ci jalan ci ye. Kemudian ci liwat cuma cang milu. Karena jauh ren ci kemo. Nyorin. Ci. Tidak cang orin. Dan orang ci dong. Cang ada sing orin. Bisa dong, dong, cang, cang orang ci kemo. Oh, ci. Timpal, kepel, timpal, kepel. Yi, sing nyemelih, ci itu bang harus nawang, ci, ini medan etika. Ci, bos bawa, ci. Dia. Ini penyebabnya makanya cang orang jemput sama ada buung. Hau? Ini gara-gara ci, ci lemah saya ngerti sing, iya. Engken. Yen cang mau beli bang, ya namanya mau udah benteng di medan merebat. Engken. Iya, ngalih di medan luung, udah belu di medan musyawarah. Musyawarah. Ngalih di medan mupakat, apa tau lagi? Apa tau? Mupakat, oh, mupakat. Di rumah ya. Itu di rumah ya nih. Cang sing ngalih, biyen. Mupakat. Sing mupakat. Apa? Sampingmu beda tuh. Ada. Ngalih di mana musyawarah untuk mencari mupakat, mupakatan di mana kesepakatan. Kesepakatan. Berdua. Sepakat. Sepakat. Sepet pahit katos. Tuh apa? Apa? Sepakat. Ci kan dong, cang semilu. Kan ci bergabung, cang di anten. Sing gitu, ci menyama ya, ya, mesin. Mungkin aneh. Engké lane kengké kena ci. Ci ujang matakon bin gitu. Ci menyama jadi dua. Nyama? Oh iya, kita ujang matakon bin. Cang sing menyama. Ci sing menyama? Sing nak nyaman cangé jumah, tak banang ujang, ci nyaman cangé. Hah? Uwe ijak lu. Bohong, Boy. Mungkin, tapi biar gue ijak lu nyun. Honoré dom ijak lu nyun. Cang ni aja cang menyama. Ija ada kucit ya naga. Itu apa naga kucit ada ni ci senang apa? Oh, cang, ni aja cang menyama. Kenapa aja kene? Milin ci nyama dini, cén anggon ci luung, Gianyar mula ngedéné luung-luung tuh. Mama, aku minta maaf ya, Mama. Aduh, selamat malam. Iya, lemes stres. Stres ci cang orang. Eh, ci, stres. Eh, belajar manci gamel nah, kan latihan, Bo. Engké. Igal lah, Boy. Benar. Igal, iya, benar, igal, lah. Mundur aja, Pak. Igal. Igal. Coba igal. Bo. Nah, coba. Bo. Nah. Oh, nah, igal. Nah. Igal, eh. Coba. Bo. Nah, coba igal. Bo. Nah. Oh, nah, igal langsung. Nah. Nah, igal. Coba igal. Bo. Nah, coba. Wah. Engké, engké lah nih. Ah. Kéngkén carané pang nyak uwung gitu. Cang ngerti sih cang sebenarnya tuh. Kéngkén carané. Kéngkén modelnya tuh. Apa jenis gamelan tuh? Orang ya cang mau orang. Tuh madan kerikil mau brio. Busan tuh gamelan cang semalu tuh misi tabuh. Ini sekana wak sarjana apa nih sekana? Sarjana pengangguran baru. Nah, mulai, mulai, mulai. Mulai, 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 ulang, ulang. Ulang, mulai pisan, lak ati, lak ati ya. Sekanan. Ayo, kita mulai. Mulai. Satu, dua, tiga, empat, dua, dua, tiga, mulai. Mulai. Ih, kadén siapa nih ya? Ay. Igal, Boy. Sing pang benang anu. Néné ci, néné ci. Néné, néné. Né mak bol calonarang apa keladi né? Kedék banyak motor. Né belum. Mamadan i Ketut Garé. Ketut Garé mamotor. Dung, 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 teng, dut, dung, ceng. Istirahat malu. Mani bin semengan pesu istirahat. Bener, bes, sing abo giginé onya. Nah, kuda, nah, boya kéto ci sing ngerti. Siapa dados petang ci? Dados petang, engkén. Sing nawang apa? Tugas ini ingetan ci sing ngerti ci. Engkén. Gara-gara ci nih. Wes, ci mau apa engkén? Gara-gara ci busan cang kan bodas jam 8 cang ke dini. Engkén nih. Ci sing nyemput cang. Hah? Didian cang pesu ke jalan. Mulih pesu uling di gang ramé motor ci. Main langsung. Apa main udah ramé motor sidang nyebrang cang takon jak polisi, kok ramé Pak Polisi? Harus balik Gus. Balik cang bin mulih. Begitu bin cang pesu jam 9.30, nu ramé, kok masih ramé Pak? Harus balik Gus. Bin cang balik mulih. Sidang main cang. Harus balik tuh timpalné ané madan mudik. Iya, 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 mudik. Mudik tuh mulih ke pulang kampung. Ketika ia balik ke tongos ia magaé, itu adané harus balik. Oh, iya, mudik ya balik gitu maksudnya. Mudik tuh mulih pulang kampung, itu adané mudik. Oh, i mudik tuh ya pulang kampung. Cicing, cing. Pengajak cicing i mudik kamu. Ini maksudnya ngap. Iya. Kan ya dini malu. Sing ada dini, dini mulu kosong di tanah ini. Sing kéto, sing maksud dingan malu. Kan ya mai. Kemo lantas eh. Biar mai. Lo badane kemo mai. Ci yang menjelaskan siap paham. Kan harus balik. Penabuh minum iya punya. Ci ada, ci harus balik sih nama. Harus balik kan ini. Busan kan mai harus eh. Biar mau balik. Pokoknya harus mau balik. Tergantung jadi balik kanan, Mbak, apa balik kiri. Memang ci masih ngerti apa sing? Sing. Kenapa pada ngerti masih ngerti kan? Ci ngerti? Ngerti, Cak. Enggak. Kene model kan nulis nih. Set. Harus balik. Coba cang kéto maro kok ramé Pak Polisi, harus balik Gus. Hin balik, harus balik cang. Harus balik cang. Ini. Nah kan ada pidan mai ke Bali. Ngoyong di Bali ngalih gaé. Jani bo man ngalih gaé, dot ya pulang kampung, to adané mudik. Ketika ya bo telah ya pulang kampung nih, ben ya mai, nih adané harus balik. Oh, telah kampung nih bo, mai lah sih. Ngene Mas, ngene Mas. Anu, aku boten ngertos harus balik itu apa? Sing ngono. Ngene Mas, ngene Mas. Anu si konconya aku. Anu di kono aku kan ngene. Nah, itu anu di konconya tuh ngono. Wes ngono di kampungnya konconya aku ngene. Nyalating bungut ci ngono ngene. Mesti ngerti siapa bungut. Jani pamekas nih tugas nih. Tugas. Raga ada madan di Kediri Raja. Kediri Raja. Man tugas oleh Ida Sang Prabu. Sang Prabu. Pang nyidang mendak Ki Dalang. Nak nyai pengruatan jani. Oh gitu. Gumi ini tawang ci. Inggih. Wayah sajan kuda kada nomor nih. Maksud ci? Wayah gumi. Serem. Seremnya. Serem. Begitu ibi jumah cangé, lo jumah cangé uyut. Inggih. Lo jumah cangé gara-gara yang meli kucit 4 bulan lalu ibi bu hilang kucit di céléng. Biu bo dari céléng. Sing hilang. Jani mula gumi uyut nih biu tau liu nak meyek kan jani. Iya kan sajan. Mau umah cang mau kuran meyek kan. Iya kan. Kanti cerai. Cerai. Hau. Peh, dewa ratu. Dajan, dajan umah cang bin. Oh, dajan umah cing. Tembok. Aduh. Cang sing metakon tembok. Nih, sing debu sing nyentuh domblok sing nyanan. Tembok dajan umah cang. Mana gitu? Sing engken tembok dajan umah cang. Sing ada masalah. Nak gumi apa sing kena ban ngadanan? Nyamo, nyamo aja meyek kan. Makanya liu nak jadi meyek kan. Aja. Karo dulu umah cang. Engken dong. Uling marang anten kambing kat jani sing nyang nyamo munyi. Aduh, sing cocok apa dong? Sing, pasti ada masalah. Sing. Ada bisa gitu. Kolok. Dajan umah cangé sing tepuk cang bin. Aja gitu. Karang kosong. Makanya jadi tanggilan. Lan ai. Lan alih dalang ni madan dalang Samirano. Samirano. Lan to dijo ya aduh. Alih. Lan, lan, lan. Main jalan. Yuk, yuk, yuk. Saksana.